Azul. Anṣuf yes-wen, anṣuf yes-went ɣer teḥdrit-agi seg Tizi Wezzu, anda awen-id-awiɣ kra n yisallen ɣef wayen d-yeḍran d wayen d-iḍerrun d wayen ahat yezmer ad d-yeḍru. Ass-agi aql-aɣ d 25 mai 2018, atan d 11 u dqiqa. Ad nebdu s lḥamu. Lḥamu yebdan, yebda, yebda, yebda lḥamu dagi di temdint n Tizi Wezzu, neɣ yeḥma lḥal, neɣ tekkufa ddunit, d aẓɣal, d aẓɣal s waṭas. Iḍelli d wass-agi di temdint n Tizi Wezzu, akk tamiwin n Tizi Wezzu, mebla ccek di tmurt n Leqbayel, menɣir idurar anda sɛan sseɛd-nsen. Win yebɣun tilati n tmeṭṭut-nni, ad tt-isdem Ṛebbi fell-asen. Ihi, d lḥamu, d aẓɣal, atan teẓram aẓɣal ur yesɛi ara takurt, menɣir ad teqqimeḍ seddaw tili, di tili, neɣ ad teqqimeḍ di tili, neɣ ad tedduḍ ɣer wanda llan imekwanen, anda llan ttawilat usismeḍ, neɣ wami qqaren la climatisation. Ihi, d acu kan, wid yettneqqilen i tama ar tayeḍ, axir fell-asen ad rsen kra s uqerruy-nsen, ama d ačapun, ama d lemḍella, xas lemḍella ttunt-tent tura yemdanen, d ičapunen, yettrusun, neɣ ticcica, tacacit, ticcica, ticebḥanin, neɣ tizeggaɣin, zik tizeggaɣin. Bac ad iqerreɛ iṭij ɣef uqerruy n bnadem, ɛla xaṭer yezmer mulac ad as-id-yawi lmaḍerra. Ihi akka-agi, ad nebdu s lexbarat, neɣ isallen icudden ɣer yidles, ass-agi ɣef lewhi n 10 n yiḍ, ad d-tili yiwet n tejmilt i yiwen unaẓur, Karim Tizwiyaḍ, di tama n Leqṣer, di lwilaya n Bgayet. Aṭas inaẓuren i d-yerran tiɣri akken ad s-rren tajmilt i unaẓur-agi di tama n Bgayet, gar-asen Malika Dumran, Ɛmur Ɛebdennur, Racid Meṣbaḥi, d wiyaḍ nniḍen, aṭas ara iḥeḍren, azal n waya, ma ɣef i d-yeffɣen, azal neɣ kter n 20 inaẓuren ara iḥeḍren tajmilt-agi i unaẓur-agi. Akken kan i tejmilin, ad d-nini kan tura belli Racid Meṣbaḥi, win iɣennan taɣect-nni anda yeqqar, mačči d timsiwit ma ttuɣ a yemma, a yemma ɛzizen, taɣect ḥlawen, ttuɣ acu nniḍen i iɣenna, ad s-tuɣal tejmilt ass n 9 juin, dagini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, deg temdint n Tizi Wezzu. Ihi, ḥadet ad tettum, ad truḥem, wa kunwi ad tḥeḍrem tajmilt-agi-nni i unaẓur-agi iɣennan, yecnan ccna ḥlawen, anda teẓriḍ ad d-ilin wiyaḍ, ad d-kkren wiyaḍ ara iɣennin leɣna am tagi-nni n Racid Meṣbaḥi. Ad neqqim kan dɣa s leqdicat, dɣa dagini di Remḍan-agi-nni, ass-agi-nni deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, di 10 n yiḍ d asawen, ad iɣenni Ɛli Meẓyan akked Brahim Ṭeyyeb, ad iɣenni, ad yili ɛelbaṣ ccna s sin inaẓuren-agi-nni, akka teẓram iḍelli deg yiḍ, tɣenna Newwara akked Ɛebbas Aferdi. Ihi, wagi d ayen icudden ar yidles. Ad nkemmel s kra n isallen i yeɛnan dagi tamurt n Leqbayel, d aɣbel icudden ar iɣumman. Azal n 10 tɣiwanin ɛewqent, wala ɛewqent, akka kra n wussan anda ara rrent iɣumman-nsent, imi lefsirit n Wad Fali, dagi rrif temdint n Tizi Wezzu, ur yezmir ara, ɛla ḥsab yiwet n temḍebbert n twennaḍt, ur yezmir ara ad yesteqbel iḍumman n tɣiwanin-agi, zik tiɣiwanin-agi ad kecment n yiwen weḥric iṣeɛben anda ara rrent tiɣemmar-agi. Ur neẓra ara tura ar wanda tewweḍ temsalt, ɛla xaṭer lesla-agi yeččur ɛla ḥsab n lexbar-agi i nesla ɣer Tizi Uzzu. Di lweqt-nni, tiɣiwanin-agi, llan 10 tɣiwanin, ur sɛant ara ttawil anda ara ḍeggṛent iɣumman. Mazal ur d-ufant ara, mazal ad d-afent ɛla kulli ḥal, ar zdat, neɣ ttqellibent ɣef waya, ad nwali ar zdat, yiwet i d aɣbel d ameqqran. Ad nettkemmil s isallen, ass-agi, icudden ɣer wayen d-yeḍran iḍelli di Friḥa. Di Friḥa, di temdint n Tizi Uzzu, ass-n azal n 40 kilumitren, yella-d yiwet teswiɛt ḥercawen gar timsulta akk d imezdaɣ i d-yerzan ad ɣelqen taɣiwant n Friḥa, imi ur wufqen ara ad ttwabnun azal neɣ kter n 800 tmezduɣin deg umkan umi qqaren Ajerrar, Ajerrar yettcudden ar taddart i iqerben amkan-agi, lkumisarya-agi, ihi akk Talat Gana, waqila, isem taddart daɣen nniḍen, iqerben amkan, ur qbilen ara ad ttwabnun deg umkan-agi, imi d akal-nsen ɛla ḥsab-nsen. D acu kan, isallen-nniḍen i d-yeffɣen nnan-d belli akal-agi yella domaine, donc ddewla tezmer ad tebnu deg-sen, mačči menɣir. Taswiɛt ḥercawet, ɛla ḥsab ttṣawṛa i nwala di internet, akked isallen i d-yeffɣen sya u sya. D acu kan, tameddit n wass, lḥemdullah, teqqel thenna ddeɛwa, imi ṭṭlent ttṣawṛa nniḍen anda ṣṣḥab n Friḥa seggmen iberdan-nsen, kksen lewsex, kksen akk ayen yellan deg iberdan, u sahran bezzaf, am nutni, am akken d-yenna usahar d akken di temdint n Tizi Uzzu. Dɣa d-nuɣal ar usahar d akken yella uɛeẓẓar, anda yella aɛeẓẓar, sahar s taɛrabt, aɛeẓẓar s teqbaylit. Aɛeẓẓar d akken di temdint n Tizi Uzzu, talemmast n temdint iḍelli teɣreq, teɣreq s lɣaci. Teɣreq s lɣaci deg tkeryas, imi d-ffɣen akk yimdanen, ladɣa llan wid iregglen ar leǧwameɛ, llan wid qqaren taẓallit n ttarawiḥ, taẓallit lɛali, anda ad tesleḍ Leqran, ad tesleḍ i ccix ad iɣer Leqran. Ma diɣen deg iberdan, llan imekwan anda rezzun, llan sin imekwan dagi di tlemmast n temdint, le jardin n Colonel Muḥend Ulḥaǧ, anda yella lgaṭu, llan wid yeznuzuyen lgazuz, tella ttwaɛzel deg wass-nni, yebɣan ad yeqqim akka en plein air. Tama nniḍen, di tama n diɣenni, la gare taqdimt, tamdint n Tizi Uzzu, anda i yella uɛeẓẓar diɣenni, ula d dinna, tella yiwet tɣiwant tannect, tersen seg umkan-nni, laswaq-nni, yeṭṭef amkan akkit, anda bab n ukaḍun-agi yeznuzuy latay deg umkan. Ihi, wi bɣan ad iɛeddi ar umkan-agi, ttwassen. Mbark ma yella tella maṭlab tiɣelli, anda yiwen yezmer ad yerr umkan, wa ad iɛeẓẓer, ad iɛeẓẓer, akken ttɛeẓẓiren, lḥemdullah kan, yella laman, tella lehna, imdanen ttḥerriken, wa yettaweḍ wa, ad tt-isdum Ṛebbi, wa ad iɛeddi, ad iɛiwen Ṛebbi, ad iɛiwen Ṛebbi, surtout ixeddmen ɣef waya bac ur ttilin ara lmacakil. D acu i d lɛali n lḥaǧa? Lɛali n lḥaǧa, ɛla xaṭer ulac tamurt, ulac amkan anda ur yelli ara, ur tettili ara tukerḍa, anda ur tettili ara akka, taswiɛt ar tayeḍ, tiswiɛin ḥercawen gar lɣaci, anda wa ad yezgel awal ɣef wayeḍ, wa ad iqerreɛ Rebbi kan ayen yugaren aya tura, ad teqwi lehna i lxir, lehna tuḍmen leɣder. Wagi ara nfak srid akin di Tizi Uzzu, ɛawdeɣ-awen-d xaṭer dagi di tebɣa mliḥ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ deg teswiɛin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Uqbel ad d-iniɣ ɣef tifat, mmektaɣ kan yella iḍelli yiwen ilemẓi, mlaleɣ-t-id deg yiwet tḥanut, iruḥ-d ad yaɣ lbanan. Yettwali leqdic-agi ixeddem, yeɛjeb-as, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. Bɣiɣ kan ad s-iniɣ, tettuḍ nnwaḍer-ik deg umkan imi txellṣeḍ lbanan-nni, banan 30000 i lkilu i yeswa. Tettuḍ nnwaḍer-ik deg umkan, nnwaḍer icebḥen, iban belli ɣlayit. Atan bab n tḥanut-nni yeǧǧa-tent à côté, yenwa inu, nniɣ-as mačči inu, yenna-d kunwi iruḥen uqbel-iw. Nniɣ-as ḥader-asent, ad d-yuɣal uqcic-nni, ilemẓi-nni, d aqcic d ilemẓi, ad d-yuɣal, atan yejmeɛ-ak nnwaḍer-ik, ad truḥeḍ ad tent-id-tawiḍ deg umkan. Kečč teẓriḍ, nekk ẓriɣ anda. Win i tent-ijemɛen yeẓra anwa diɣen. Ihi ruḥ ad d-tawiḍ nnwaḍer-ik, ncallah ur ttruḥunt ara, ncallah ad tent-id-truḥ ara ur ttruḥunt. Ihi akka, tura wen-id-iniɣ, ar tufat, ad ken-id-mlileɣ i teswiɛin nniḍen, tignatin nniḍen lɛali. Ma yebɣa Rebbi, ad ken-id-mlileɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.